134-нчю гьадис. عن عائشة رضي الله عنها قالت: من كل ليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل ومن أوسطه ومن آخره وانتهى وتره إلى السحر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гечеде витру къыла эди деп айта. Бир-бирде гечени ортасын, башындан башлап къылып къоя эди. Орталарындан башлай эди, ахырындан башлай эди. Эртен намазгъа таба витрулары бите эди. Биз енгил кюйде 5 минутгъа, 2 минутгъа къылма сюймейбиз. А Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо гече къылагъан витру намазлары эртен намаз чакъырма аз заман къалгъынча къылып къоя эди. О уллу ибадатчы дагъы, лап да ибадатчы адам. Шо Расулуллагь шончагъа да шолай белсенген затгъа биз 5 минутубузну ятгъынча алдын къызгъансакъ, нечик болажакъ бизде? Эртен бола къала эди Айша радияллагьу ангьа. Пайхаммарны витрулары, ракаалар бизин йимик енгил-енгил болмай эди. 11 ракаат къыламса, шо яссы намаздан сонг бираз юхлап туруп, эртен бола къала эди намазлар, узакъ заман рукусунда, алгьамны охугъан сонг охуйгъан аятларында, шолай Расулуллагьны намазы узакъ бола эди. والحمد لله رب العالمين.